Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai ka kiang a tute na muh leh hiai bel khong toh kuate ahi uh chih kha na theih pah uh ka lamen a. Ka kiang a tu Thiaumuanlal Guite, amah kha tuma ziak a Malaysia F3 Strike Combat tournament a winner ana hi a, hiai a belt hiai om a, huan a hiai a kiang a tu heutupa DC Khup, Master Khup maw. Amah kha hiai Ultimate MMA Fitness Club neitu ahi a. Amau toh tuni'n a saulou in a Lal i kipahpihna latsakna in a houlim leh i chi a. Tuni mimal takin a ken leng ka hon kipahpih mahmah maw Lal. I vualzou taka belt toh Lamka nong lut kha, mi tuamtuam a diakin a, ZSF bang ahihkeileh Zomi Riders chihte bang hon na vai dawn a maw. Leh mimal tuamtuam leh pawl tuamtuam in a hon kipahpih chiat a. Hiai toh kisai a bang a nang vualzou taka Malaysia pan inn lam nong pai a kha, na lungsim i chi hiam, na kipah dan non gen khe diam? A masa penpen in a, i Toupa Pathian kiang a kipahthu pe nuam hang maw. Huai zoh chiang in a hong zuite tengteng, a masa in a ZYA, hi General Headquarter apan maw. Tu amau kha i gamgi leh i tuivai a hon na zawn un chin. Huai zoh apan khot teng a hi i Sinzawl, Khuanggin, Songtal, i Mualnuam, Suangdoh, Tuima chih khong leh a tampi, khot teng a hon na dawn ua, huai lak a i ZYA hitaleh, YPA hitaleh, i saptuam makaite hitaleh, na tung a kipahthu kon gen masa. Huai zoh chiang in a, i Singngat tan a chih ding himahleh, i Zomi Riders te bang, Suangdoh lam tan hong tai tou ua, kipahhuai pen mah zoh chiang ZSF te leh, i heutu tuamtuam in ZC hitaleh, makaihna nuai a, i vaidawnna hon neih pen uh, ka phulou i chi dia, i tung a kipahthu nasatakin kon gen tak hileh. Huai zoh chiang in a, i hon zui thei mi tuamtuam, mahni gari a hong pai bang, ahihkeileh i lawmte toh hong kiton bang na om ua, huaite kha supna in hon na ngaihsak kei un, Pathian in leh tampi in vualzawl leh chih leh kipahthu kon gen hileh maw. Na vualzawlna kha nang mimal takin a, bang ziak hi na na thei a leh? Kei mimal takin chu, i gen sa mah bangin a Pathian vualzawlna ahi, a ziak chu, i missionary khat ka hihna ah, i Pathian kithuahpihna nasatak mai, a saptuam hitaleh, a mipi, i minam hitaleh maw. Huai peuh in a na hon thumpihna-te ziak uh ahi a, kei lam a bel kisuanna ding bangmah ka nei kei a, ka hat ziak leh ka bang khat ka hih hoih ziak ka chi thei kei. Mite, noute thumna ahihkeileh Pathian om kei leh hiai tan tung lou ding ka hi chih kha kon gen hi ahi. Tuni a i tutkhawmna uh, a mai leh i na tukhawm kha ta maw, tua pen kha hong chi tuam nawn a, i vualzawlna tuamtuam ngah tou zel na hi uh chih kha chiang a. A diakin a i Ultimate Lamka neitu, i Master Khup bang leng, a chihtakna gah khat hi din leh ka gingta. I hiai toh kisai Lal toh na kitheih khak dan uh leh, tutung a Lal in hiai bang a winner hihna hon lak, i bangzah takin na kipak a chih non gen thei diam leh? Lalboi toh kha ka kimuh kum uh 2019 maw? 18. 18 November. Mai a ka kimu a. Judo kuan ut chi. Nang koi a zil a chi, zil la. Lunglut chin chin. Hon kuan ve leh chi tam lou chik kihilh man, a zing chiang a kikuan khe ngal maw. Neu chik chik kon gen zual dia. A puan dei la nei lou. Aman kha hon khui sak tawm a u khui. A puan than pan a pan lai. Huai zang leh chu khat min khat vei a kaih chiang a kai kek pah di. Judo puan himhim om ei chu sa sa maw. Chih leh phai a huai i kikuan in chin kikhelhpih, kikhel huai toh va pang. Huai a coach pan leh zou lou hi chu. Leh silver la maw. A coach pan kha judo trainer in chin siamsak a sa mawk, zou kei leh bang zia kei leh ma thei lou. Koi a kitrain Lamka, judo training om maw chi, om lou, MMA kitrain ka chi leh maksa sa. Ken training kon pe di chin chin. Kar khat a khat vei khong hon zin zel ding a, na gym ah hih thei diam chi. Most welcome chi nga. Huai a kha, khat vei hon zin kha uh. A ban hon continue nawn lou maw. A zoh. Huchi'n a kimu tou, a zoh, A lunglut sa lua ing a Lalboi kha lung a lunglut. Amah leh dedicate in chin, chitak in chin, huaiziak a training fee bang tutan kon chi di, amah kiang a ka lak khak om nailou. Amah ziak liauliau. Hiai ka gym pen nekzonna zang himahleng leh a dedicate taktak tua a tuh gah i mu ta. Amah i chih tuk ken ana pang kei leh hiai tengteng leh kimu lou di. Huai kha amah ziak liauliau ei kha. I tham maw. Tua F3 Combat maw. F3 Strike kha bangchibang a huai a pang kha na hia leh Lal? I nengchik background sau lou lou kon gen zik dia. Thailand a i Saptom theihpihna toh NDP nuai a ka va kizil in maw. Huai a ka va kizil chiang in a i Europe lam apan i management team khat a om ua, a min kha NP Management hi'n chin. Amah kha 2019 ana kiphut pan maw. Huaite kha Christian mah hi ua. I ei kha Christian chih i profile, Instagram profile a ka koih pen kha na mu kha un a zoh chiang a kimawlna khenkhat te na muh khak chiang kha hong lunglut uh maw. Huaite kha hon contact un chin. Ei kou Christian fighters te kha i Southeast Asia lam, Asia lam a kha continent lam a bangchi team khat bawl ut ka hi ua, non join ut diam chih dan a houpihna om maw. Huai pen tungtawn a huai na join in a chih chiang amau kha management team in kha kimawlna ding, ahihkeileh tournament omna khong ana zong un chin, huai kha hiai na va tel diam chih te hon contact un maw. Tua dan a amau kha May kha in a, i hiai a, Malaysia hiai om ahi, title belt leh om in chin, nang a dia hoih ding ahi chih khong maw. Hon hilh un chih leh kei leh, aw leh kong kisa di chin, sponsor bangbang om dia chih khong ka kan leh, flight chih lou a dang teng khong sponsor di hi a chih chiang kha leh, i neihsa neilou hi leh leh, kisa himhim ni flight chauh hi ven, kisi zou na inteh, sem peuh leng chih dan a maw. I va kuan kha chih dan a, huai NP Management tungtawn a kha na thei kha chih dan kha hi. Oh, ahihleh, i tua Thailand a training na hih leh, i kha bangzah khong Thailand a training a om kha na hia leh? Thailand a 6 months khong. Oi, kuate'n hon sinsak huai mun a? Huai mun a chu i Tiger Boy Thai a maw, khovel a gym lian pen pen maw. Huai mun a Pathian in kha i mipite deihsakna tungtawn a na kizil thei dan na koih kha maw. Huai mun a kha UFC fighter leh One Championship khong, PFL, Bellator chih khong a fighter tuamtuam leh boxing lam a i world champion te khong, huaite khong toh na ki training khawm kha maw. I kei tan bual lou i chi dia, Pathian in vualzawlna hon piak te kha huai tan khong, huai tan level a i chi dia, world stage khong a kha hon na koih hi chih kha mipite'n theihsak leu chin, kei ziak leh kei sum leh pai ziak hilou in chin, Pathian ziak ahi chih kha kon gen tak nop maw. I tua saptuam toh kisai non gen leh i bangchibang a i saptuam in hon panpih kha? Hiai pen kha lung a lunglut huai, hoihtak din na ngaihsak un lan. NDPN kichi kha i saptuam in a ana pankhia, a long form kha Nekzonna Dohkan Pulpit Nasepna chih ahi a. Nekzonna Dohkan Pulpit Nasepna i chih chiang in kha, nekzonna bang, nekzonna pen a chih hilou in chin, na nekzonna peuhpeuh ahi a. Example in a niam pen in gen leh kei bang leng, kou bang leng, i chi dia Jugali khong kikuan maw. Jugali i kuan theih dan a, hun sep diam chiang a. Jugali kawm a leng Pathian na sep theih. Huai pen kha, Jugali ka nekzonna hileh, Jugali kawm in pulpit, Pathian na ka sem ding chihna hi mai. A zoh chiang mehzuak ten zong, a mehzuakna mun a pulpit uh hi thei. A pulpit uh hi thei ka chih chiang a kha, a mehzuak kawmkawm a Pathian thu gen thei. Bangchi dan a gen thei, mi hong paite Pathian thu na hilh ringot di hilou. Polite tak leh, bang a Christian hihna hon langsak di maw. Kam hi fokfok ahihkeileh bang hiam khat a mi ana houpih gogou di hilou maw. Tak kam nem tak leh Jesu mel a lat theihna di tantan a laksak sawm a, huchia na semte kha missionary hi mai. A zoh chiang Nekzonna Dohkan Pulpit na nuai a om hi mai maw. Huai tungtawn in kha ken leng, kei leng ka u sawlna mang in a ka va interview a, kimawlna tungtawn a kha Pathian gam na sem ut ka hi ka va chih leh kha. Amau leng a patna hi ziak a ana shock thou un chin. Hiai pen kha mi tampi in na theikhial a, saptuam in a deihsak thu a sponsor hi chih dan deuh kha na om kha in chin. Hiai pen kha a gen, i kon gen chiang sawm teitei ahi a. Nekzonna Dohkan Pulpit Nasepna i chih kha, ka nekzonna pen kha ka kimawlna hi a, ka kimawlna tungtawn a Pathian gam na sem ut ka hih ziak a saptuam kha Pathian gam nasemtute hi ziak a kha, huai tungtawn a na kijoin kha chi di maw, ana ki pan, huhna ana tang kha ka hi. Huhna pen kha, chia sponsorship team, management dangin sponsorship hon piak dante lou ahi maw. I tup leh i ngim pen kha, huai a va kisil sim a, world champion va hih ding pen hilou in, Pathian gam na bangchi leh, Pathian gam bangchi leh i kek len thei dia chih pen maw. Huai pen a thupi zaw a kingai in chin, huai pen a dia kipia leh hiai fighter ka hih kawmkawm kha, a missionary pen kha a lian zaw ahi chih kha kon. Oh, ahihleh tua Thailand a kha guk bang na om sung in a, bangchi tuk in a Pathian gam na sem in a, mi lak khong a na training pihte kiang khong a, Pathian thu hilh zel na hia leh? A sep dan kha tua dan question kha om tam mahmah. Pathian thu mi lak a direct a va gen pen kha a hih theihlouhna mun om ahi a. A ziak chu mi tulai kha, atheist i chi diam a, Pathian gingta lou bang, ahihkeileh Muslim bang, Buddhist bang tuamtuam ahi a. Min kha Pathian dang thu ngai ut hetlou ahi a. Ei bang leh tua Muslim te bang pai ding in Muslim a, amau Muslim a hon convert sam leh ki ut hetlou ding chi dan deuh a maw. Huai dan deuh om hi, ken kha direct a va gen lou in, ka kimawl khoppi khakte kiang a, example a sparring partner, ahihkeileh training partner bang om maw. Huaite khong chiang a, ki train kawm a kha, houpih in, bang, where are you from, ahihkeileh koi a kipan na hia, nang kuate chih khong kihoupih masa maw. Chia kinel sim chia kha ke, nou bang beliefs, ahihkeileh nou ginna bang a chih khong dong maw. Oh, chia, kou a hiai hi va chi pah lou in, so cool, ahihkeileh bang hiam compliment pia in a zo. Hileh kou so Christian ke kilawm thei mah ni hang maw chih khong kigen maw. Huai chiang amau kha, oh, bang khat hon ne thei uh. Huchi lou in a kei Christian ka hi a, Christian na hi ngai, chi dan va gen leh kha hon ne thei lou ding maw. Huai dan in chin a zoh chia khat a kha Bible hiai a kipan in ka pua a, Gideon Bible kichi school khong kihawm zel even. Huai a neute kha, English a kigelte, huaite kha, lawmte khenkhat hi muhte khong kiang kha, kou Bible hiai in chin, i kinel khit nung ahi ka gen maw, kinel khin lou pia kha va direct tha lou hi a. Kinel khit chu hiai na simsak ve na ut a leh, na ut un na sim le chin. Chih khong a kipia maw, friendly tak a kipia, hiai Bible ahi a na na sim dia, chih lou in a, na ut leh na na sim inla, na na sim, na theih lou om leh hon hilh le ten, chih khong maw. Huchi dan a na kisem tou ahi a, a zoh chiang a thumna, i kimawl ma lawmte bang, i khenkhat bang chu, Pathian gingta lou hi kawmkawm a, open minded om un chin, sap lamte khong a lungsim zawzawte kha. Thumna khong hi neih chiang bang, nong tel diam i chih leh khong tel un chin. Ei pau hiam a, sap pau hiam thum i tel in, Pathian kha a zat nop chiang kha. I Pentecost ni kha niting a tung thei hi maw, huai dan deuh in a ana laksak leu chin. Huchi dan khong hi ka sep dan maw. Oh, thupi mahmah, Pathian gam na sem kawm a, na lunglutna paipih na hi a maw. Hiai kha nekzonna, tua MMA bang leh nekzonna taktak in a, paizom thei din na gingta hia? Paizom thei dia gingta hi phet lou in a, kei mit mahmah in leng mi tampi ka va mu khia a, UFC mahmah bang maw. A tel, Bullet Shevchenko, Valentina te khong a zoh chiang in a world champion, ONE a Anatoly belt thum ngah maw. Huaite khong a zoh chiang a Ramdan Ondas chih khong, ahihkeileh Rodtang chihte khong, va kimu ei chu. Amau kha hi hih pen mau i chi dia. La school kai toh kibang a hih pen mau hi mai. Chin amau kha khatvei kisual a lou kha 350,000 baht khong ei chu. Kisualna maimai, performance maimai a maw. A bonus hong om lai. Ngaihtuah leu chin khatvei kisualna kum khat a khatvei kia kisual leu leh huai tengteng kha crore a sim hong hih chiang a nek tham pha lua. Huai khel a i championship belt bang hong tuh chiang ua kha $100,000 khong hong hi maw. Huai pen kha ei sum a tuah ta kha tampi tak hong pha, kum khat chauh a din nuam takin khosa ni chi leh leh kikhosa zou di chu huai teng nei di maw. Maban kha om lua hi a, himahleh leng huai teng khel a kha chihtakna leh kuhkalna poimoh. Huai teng tung penpen a kha Pathian poimoh. Maw, Pathian om lua chu lohching theih tham ahi, a ziak chu Muslim te khong leh lohching ei chu. Hilele, ei Pathian taktak pen a thei kei uh chih man hia maw. Hilele, ei en lohchin nai chih pen kha, hiai a championship belt i ngah, ahihkeileh, huai a $100,000 i ngah pen hilou in chin. Ei a dia a thupi penpen chu, van a hinna laibu a i min a kigelh pen. Huai pen kha thupi penpen in koih phot leng. A dang tengteng chu Pathian in kha, hon piak behlap ding ahi chih pen kha. Kumpi Solomon kha hauhsakna ngen zenzen kei a, a mipite vaihawm siam theihna dia pilna ngen ta leh Pathian in, huchi ahihleh chi'n a lungtunna ngah khai ziak a pilna leh hauhsakna tengteng ama nung leh ma kuamah om nawnlou hi chu. Huai teng pe khawm maw, huai teng kha theih huai in chi'n a zoh chiang MMA kha dedicate tak leh kuhkal tak a i hih a, Pathian i phawk leh i nek zonna tak lou tel ahi chih kha mipite'n theihsak leu chin. Kidiak ka chih chu, MMA i chih chiang a, mi toh kisual i chi hiam, kimawl a hiam, maw kimawlna khat hi leh, heh baihsam mahmah din ka gingta, heh hun maw, tam mahmah di huai hun a, tua na gen bang a, mi na convince zohna dia i chia, na langlamte tunga heh hetlou bang a kilang na hia ahihkeileh heh dia koih lou himhim na hia leh, nang kha na kimawlna i et chia heh khollou bang na hi chu. Hiai kha sport entertainment chih dungzui in a professionalism leng poimoh maw. I professionalism i chih kha, hiai stage sang a sang kimawl a lianpi a te professional chihna sese lou. Nang bang leh tua kimawl ngei nailou bang hi maithei. Professionalism nei thei nei chu. Bangziak chih leh a game pen theisiam di. I theisiam chiang kihuatna di himhim omlou. Bangziak amah leh prize money ahihkeileh prize khat delh a kuan hi chu. Nou gel bangchi tung kisia leu chin leh a zou di khat om veve maw. Huai lak a bangziak a kisiat sese ngai a. A question khat maw. Huai chiang kha kisiat a ngaihlouh dan. Amah leh a dream kha huai a champion. Nang leh na dream kha huai champion ahi a. Champion ut tuaktuak kitup nai ziakin a kihuat kul lou. Hoihtak a ei kitrain bang ba performance kha hoihtak ba piak di hi mai maw. I tua, i hiai lohchinna khong, i na hon neih chiang un kha mi non thei ua maw. Huai, hiai lohchinna na ngahna di un kha, i lam saupi tawn din kon gingta. Hiai toh kisai a, i Khup hi na nang hileh maw, i master pa hi na nang hileh chin, i bang a haksatna tuamtuam om thei te i lak bang a maw, a diakin a sum leh pai bang hi pah di maw, reason huan. Huai te kha, i bangbang khong in a haksatna na tuak kha ua chih non share thei tuak di uam. Na gen mah bang a sum leh pai first a poimoh masapen hon hi. Tun a training zou kei leh, ahihkeileh equipment lei zou kei leh, i van poimoh dite hih zou kei leh, huai hon hi pah maw problem. Number two ah, i sum bang nei leh chu trainer hoihtak kila dia, coach hoihtak kila dia, hoihtak a diet ki maintain dia, a zoh chiang a tournament event omna teng bang a va tel tel thei leh. Tua Lalboi leh nidang a pat a neu chikchik a ana tal telna tua hiai tan tung ta. Tua medal bang, belt bang thum tak om ta, medal bang tampi ngah ta maw. Tha khat thu a huai tan va tung thei mawk lou in chin. Dedicate deuh a, awl awl a. Dong kei lou dia zoh louh ni uleh om kha mai inteh, leh pang teitei leh chu ban chu lohching teitei di. Example hiai om ta. Ken ka sir pa gen kon sunzom dia maw. Aman hon gen khak louh khat, hon gen khak louh chia, a sel lam hilou in a, hon sunzom dan maw. I gym hi, hiai Lamka Ultimate hi a hausa zenzen kei a, i trainer pa bang leng, i master maw. A hausa zenzen kei himahleh, a awlmohna, student te awlmohna, thupi mahmah. I kou, a kimawl di kou hi zen pi in a, fundraise khong bang hon paipih, amah a buai pen a hong pang. A zoh chiang a, meh khong kizuak, khensa bang chu, bangchi dia, hi bang a, lottery khong kihawm. A sun a zan a khodung khovai a kivak ei chu. Hiai kha, mi khenkhat in chu hon na laksak khollou, hon na laksak te chu kipahthu hon gen thak khonung. I chi dia, i chi khong a kha struggle tuamtuam om in, huai kia lou a personal taka in struggle kha, den na chi ma sum leh pai. Ei karnun a kuan di ta sum pen om nailou. Huai pen khong, ia, zon theihna na bat khong a na kizong maw, huai pen kha min theihpih louh laka khat ahi a. Huai zoh chiang a kha, den a sir pan gen khin a, diet. Diet khong poimoh mahmah in huai kha, tu chiang in bel Pathian hehpihna toh kon na hih zou pan a. Nidang a bang chu, diet khong bang chu, ka ha se, i chi dia i pau in a, i pau si leng. Huaite khong kha haksa mahmah khat ahi a. I mipi'n kha support in a, ahihkeileh support i chih chiang a maw, pawng support hilou in a maw. A value dan zil, a value i chih a sum leh pai hilou in a. A bang khat dan zil et kawm in a mipi'n kha i mi leh sa panpih dan kisiam leh tu, ahi zou lou ding ki om khollou hilele, bangchi dia, mipite leh haksa thou hi a maw. Hi sum leh pai haksatna kinei vek thou hi a, va mohsak leh hi tuan lou in a. A zoh chiang in a, ei bang den a ka gen mah bang a, na sem kawm maw. Na kisem kawm, zoh chiang a school kikai lai. Huai teng, Saturday khong school, na sem zou, kikuan. Chi khong a dedicate taka na paina te leh, i Pathian kiang a thumna, Sir pan kha, ka class lak mah teng kha nidang khong a pan in a thumna na patpih maw. Huaite khong gah ahi, ka chi leh la, a ziak chu, thumna khan a hi thil hih thei mahmah hi, Christian hih ziak a kha, tia lam leh hah gen hi maw. Christian lou khong kei leh chu kigen lou mai thei leh, Christian hihna hi a, Pathian gam na sep ding mah hih ziak a kihah gen ahi. Maban a la, koi khong a pang tou zel na sawm a leh nang tup dan in a maw? Kei tup dan maw. Kei tup dan in hi, ka sir pan a chih mah bang in a, kei hiai tan ka tung leh, nang huai tan na tung di. Kei, nang huai tan na tung leh, nang huai mi khat huai tan na tungsak sawm di. Chih dan a kon piaksonna khat hon na nei a, ken leng ka mangngilh ngei kei a. Tua kei ka utna pen chu, i South Asia ding a lian pen One Championship tan bang, i sponsorship kingah thei lan, kitung thei leh, ei gam a i minam ah, ei kei leh, ei i minam mahmah sung a leh a om nailou khat hi'n chin maw. A masa pen bang hi ut maw. Hiai kha a haksa hi hetlou in chin, a sum leh pai tamlou chik seng a kha tung thei ahi a, training khong hoihtak din va bawl peuhmah leng maw. A nai pen a Thailand a experience kinei ta in chin, experience ka chi dia. Huai teng khong a process di kithei ta siang a, sponsor ding bang om bang hileh, huai kum khat, kum nih khong kitung zou lel di maw, kum khat. Kum khat khong kitung zou lel di hi, i experience teng toh maw. Huai zoh chia, bang chi dia, ei lam kha i taksap gige kha support na verbally leh thou, financially leh thou hi. Huai pen kha panlak theih dan a om leh mipite lam pan maw. Ahihleh tua, i na gen bang in a, hon sponsor di i chih chiang in a, i bangzah khong bei di hi mimal leh? I chia, a gym i va kitrain utna leh, i kei leh i bang chi dia, i coach i lak ut dan zero hong hi dia maw. Tun bang, i hiai lak 8, lak 9 tan khong maimai hi leleng kha. I kha 6 sung khong i takin training leh, shot khat khong, shot khat i chi dia maw, chance khat khong pe thei di uh ei chu. A ziak chu, kona experience sa, ka kimawlna sa te khong kha en kik leng, amau kha huai experience dungzui a, a zero a kipan ding hi nawnlou hi chiang a maw. At least 1 year zen i chi zou kei lele 6 months or 8 months tan khong hi kha, i Pathian hehpihna toh kei lam a pan, ka kimuanna i chi dia, kei kia kimaw khai muan hilou in a Pathian tonpihna toh maw, ka kihanchiam ngamna maw. Huai 8 months tan khong, ei kei leh 6 months tan khong, a sawt pah kum khat tan khong sponsor bang kimu thei leh chu ka tung zou di. Oh, kimuang maw, ei dia kimuang. Hiai belt kha nang weight category a na lak ahihna, hiai kha a paidan kitheisiam nailou maw. Hiai belt kha nang na humbit poimoh di, ei kei leh tua a nawn chia kha nang kha defending champion hong hita di na hi na, nang dinmun a na weight toh kisai a hon tuh khek zohna di ua nang hon beih uh ngai diam? Hiai pen kha, a stage kha international level ahi thou na, hileleng, huai a global level dan te hileh kha kituh ding hi a, hileh hiai pen kha kei tang det di maw. Ahihhang a, a event om nawn chiang a kha, last, tu kum nawn chia bang om hileh, nikum a, tu kum a kei champion pa khan thuzak ding chin, na belt pen toh, na risk ngam diam, double champ diam maw. A kum kizom a champ di na chih khong kha offer hong kipe di maw. Huailou, huai dan khong a kipe leh hileh, hiai defending chih pen kha globally khong hita leh chu om thei di maw. Tua pen kha international level a first step hi pan ei chiang a kha, double champ dia chu hi thei maw. Ahihleh tunai chin i chi hiam, ei maban zek khong a pang na di na nei om hia? Promoter tuamtuam kihouna apan chu i hope chi dia. A chiang chet in a, lai kisuah bel om nai kei na maw. Tua kong ki, hiai kimawl zoh a kipan promoter tamlou toh tukhawm in kong pai mah maw. Huai pen in kha Indonesia ding a lian penpen One Pride kichi maw. Huai ding kha hon deih thu hon taklang un November lam khong kinep huai sim maw. Kha nih prior, 2 months prior a kha hon hilh. nawn ding uh, hon update ding uh ahi chih kha. Huai teng khong i gen thei inla, a hoih lam kha i kilamen dia, thumna in leng phawk leng maw. Ahihleh nang tua hiai a i Lamka mun a om den phot di na hia? I tu kar khong om di, a zoh kar nawn a Monday khong a kha i Bangalore a pai nawn di maw. Huai kha khotsa va sem kawm ka hi a, i financial lam ki support, non sponsor om lou hi ziak a training kawm a coach va pang kawm dan ka hi. Huai kik nawn di maw. Ahihleh Khup, nang nuai a Lamka tua i MMA i sinsakna nei na hihna maw, i hiai club a i mi bangzah bang tu lel na student na nei a leh? Exact chu ka thei kei a, 30 plus chu hi di. 30 plus lak maw. Hiai a zil ut te'n kha i bangbang khong i poimoh a leh? Registration ka bawlsak a, first month a kha. A zoh chiang huai ban a hon kuan tou thei uh. A poimoh, a gear lam a poimoh gen dai leh. Poimoh masa pen di chu a hand wrap toh mouth guard hoih mai a. Kar khat a kha nih vei khong sparring kineisak in chin. Huchi lou a training chu regular a i chia pai tou den, workout exercise kihihpih a, stretching kihihpih a, kick punch kizilsak a, every Friday a kha ground kihihpih in chin, BJJ maw. Huchia pai tou hi. Master Khup hon sinsakna leh tua i Thailand a training na va lakna, i bangchibang kikhai na sa a, a kikhiat luatna om hia? Kikhiat luatna bel ka thei kei hi, a ziak chu basic leh bang hiam teng kha hiai lak a sir pan hon na hilh dan kha ka theisiam zaw a ziak chu ei pau siangsa tak kihilh ahi ziak in maw. Huai zoh chiang in a Thailand ka va zil pen kha tuam dai i chi dia, hiai a i zil lou Muay Thai maw. Thai te traditional i martial art chi dia. Muay Thai kha special deuh, specialize om a va kizil hi a. I a zoh ka gen khel leh hon ngaisiam un lan. A first i Muay Thai a coach masa penpen leng ei gam apan hi ding ka gingta, ei gam i chi dia maw. Certified coach. Certified coach masa penpen hi dia gingta ka hi. Kei hi Muay Thai maw. Huai pen khong kha ki update khol lou in, min hon dong leh om tuan khol lou i ziak a va gen gen leh ki ut tuan lou maw. I a certified kha Phuket a Dragon Muay Thai nuai a maw. I coach Santos kha trainer hoih mahmah khat in a kha hon na kisinsak in coach di dan maw. Huai a kha certified a hon kik leh ka hi a. Tua kha in Bangalore sem lel maw, Muay Thai coach a kha. A zoh chiang in a BJJ kha tuam deuh in a Phuket Grappling Academy i chi nawn dia. A zoh chiang Tiger Muay Thai khong kha MMA tua sir Khup hon hilh te mah. A ban higher level zaw deuh a i chi dia maw. Higher level ka chih chiang ama niam ka chihna hilou maw. Higher level ka chih chiang training partner te higher level. I den a i chih mah UFC One Championship fighter te toh face to face i kei leh taksa mahmah va kikhoih kha i chia ki training khawm thei maw. Huai dan khong hi te a level a sang dan kichi mai di. A ki difference hilou in a sang dan maw. Tua Muay Thai leh MMA kha bang a leh a kilamdan luatna? Kilamdan luatna bel a houpen a gen kha Muay Thai kha the art of eight limbs a kichi a tong, 12 to 6 i chi dia. Lusi leh kitat theih maw. Khukak leh kitat theih i chi dia, hileleng lei lak a kibuan bel phal lou maw. Leh kikaihpuk khong phal maw. Huai hinte lei lak a kibuan kiphal lou in a dang teng kiphal. A tuamna khat chu nunglam leh kipek phal. I chia kihei ngeingei leh maw. Nungzang khong leh kipek theih, a zoh lusi khong leh kitat theih, khuk a, a zoh tong a leh kitat theih. A zoh chiang a private part bang leh unintentionally a i pek khak leh foul lou maw. Huai khong in te kibat louhna deuh maw. Muay Thai toh kisai a maw. Nang Thailand khong a na va kimawl khakna competition khong na va telna om hia? Om mah e. I Bangla Stadium khong a maw. A huai lou a kha ka gym in kha, bang chi di lou, BBQ beatdown kinei zel in chin, BBQ beatdown kha, weekend teng a maw? Weekend teng a kha, khat teng a, ahihkeileh weekend teng a kinei gige maw. Huai a kha amateur ahihkeileh pro fight khong kha kinei gige maw. Huaite kha record a pai khol lou in chin hilele experience dia kisuak maw. I den a non gen kha hiai, i Rodtang kichi mah maw. Huai pa toh leh va kimu kha maw. Amau kha mi thupi hun chin hong pai uh maw. Sa seminar khong nei chi dan deuh te khong kha. Acha amah chauh leh hilou te, Khamzat chi mai na thei, a Khebu South Dagestan te, a muk kikat sui sim pa huaite khong, a zoh Arman Tsarukyan chihte khong maw. Johnny Walker chihte khong. Huai, bangchi dia summit sa tungin, bangchi dia, ana thei mai Johnny Walker chih leh chin maw. Jon Jones te khong bang leh, bang khat beng tau tan khong a kimu kha maw. Georges St-Pierre chihte khong. Nang la kua na ngaisang pen a leh? Ken chu ka ngaisang thu in a Thai fighter lam a chu den a ka gen mah bang Rodtang te khong a zoh chiang in a Superlek te khong ngaisang maw. Amau kha Muay Thai kha a mi pen chauh ngaisang lou. A bang khat a lungtang phatna, lungtang phatna i chi cha. Huai a ring sung a kha Rodtang i chih bang ana en leu chin mi na suk cha na sa lou a, a khong kikau kiphasak leh kilawm e chu hi leh a person tak a bang chu mi hoih pen mah maw. Ei sang leh mi hoih zaw di. Hon vuain chi leh hon vua khol lou di ti hi lai. I chi dan a, a personality pen uh behind the scene a mi muh lou a pen a i et leh ngaisang huai lou pen mah maw. UFC lam bang et leh chu Khabib te khong leh a humble dan uh kingaisang maw. A chang kha mi entertain dan kha McGregor te khong bang mi entertain zaw mahmah maw. Chi khong, ngaisang penpen chih tuh om tuan kei hi leh leh. Hiai teng mi tuamtuam apat inspiration i chi dia maw. I lak lut theih a hoih om teng lak lut sawm a i chia ngaisang vek sim maw. Tua F3 Strike a na va telna hiaite i et leh kha a tangpi in a second tomchik i chi hiam minute 1 leh phalou a zou ziahziah na hi maw. Hiai khan na fight huai a hon train dan ua na hi hiai kei leh i a khat bangbang chi bang a nang na va experience dan kha. Hiai kha, tua ka sir khu mah credit ka pe lou thei kei a, aman kha martial art kia hon hih lou in chin, Tai Chi, ei kei leh hiai, i traditional martial art Shaolin Kung Fu mahmah khong na hilh kha maw. Huaite khong calm di, i mind calm di dan khong hon na hilh kha, huaite khong ka phattuampih mahmah hi a. Huai a gamdang a ka va zil pen thu tuam hita leh. Tua hiai a ka sir pa mai huaite hon hilhte khong in kha emotional control kinei thei mawk in chin. Huai pen kha thupi mahmah, huai pen ziak leuleu bang chu ka kimawl zel leh leh chin nang leh na thei dia a ring nawl khoi chia na ding maimai kei a. Hi leh leng huai hiai a amah chi mah game plan pen kha game plan ka chi kei dia physical, mental warfare maw. Amah toh bangchi dia aman bang ahih leh, hi dou chia ngaihsutna pen maw. Pai thei, calm taka ngaihtuah theihna pen kha sir khu pa pan ka na zil khia ka hi a, huai zoh chiang in a technique leh a tuamtuam. Ni striking lam a kha Muay Thai kha a superior mahmah kha ta hi a maw. Huai chia boxing, professional boxing khong, i world champion te khong toh na kizil kha chi dan deuh maw. Huai apan khong. Lamkai chih kha, kihon sual chih bang ahihkeileh, i chia kichou a kisual chih kha thang mahmah, tua hiai na zil ma hiam ahihkeileh, i school i kai lai chih dan deuh te in a, mi khong toh na kisual sak kei leh street fight i chihte maw. Street fight a chu kisual kha khol lou kei. Kisual kha khol lou maw. I sir Khup nang la. Hun khat lai, ka zil tung, kiphatsak tung lai khat ana om kha mai. Huai lai a chu kisual kha tham. I Lamka lak kha huai dan kithang mahmah sek in maw. I chia, huai chiang a kung fu bang leh, i tomchik zil zual in kiphasak pah chih bang om maw. Tua MMA lunglut nang bang a, hiai bang a champion hih lunglut tamtak, i entu, i khangthak tampi om din ka gingta Lamka ngei a leng maw. Amaute hih ding a poimoh na sak maw. Amaute'n hiai bang in a, i panlak poimoh masa hi na chih omte, i bangbang khong ahi dia. Pathian mah hong hi nawn dia masa pen a maw. A ziak chu amah thil bangkim hih theitu, tui wine suaksak theitu Pathian maw leh. A zoh chiang a pau tuamtuam a pau, i, a hih lai ua pau kibang a zatsak theitu Pentecost ni a Pathian mah, huai pen ei Pathian hi kha maw. Huai chiang a tuipi san a kan di lai ua leng, leihul a paisaktu Pathian maw. Impossible i sak tengteng a hih theitu Pathian hi'n chin. World champion kei leh hi thei kei chu. Ken doubt nei thei maithei leh Pathian in hon kei a dia hon piak leh chu impossible hi min Pathian a dia omlou ziak a kha Pathian a masa pen maw. A zoh chiang in a mentor leh guide tu a kichian leh a dik a hoih a tang a hon guide theitu di piching leh i bangchi dia, zaidam zou i chi dia. A kibulphuhna kiptak neite kha om poimoh nawn maw. Hiai bangchi dia, i a gensiatna lam i leh mi arrogant deuh khat khong kiang a va kizil leh, humble lam kizil kha lou ding chin, kisual kei kizil kha ding chin, a heh i control zoh louhna. Dena ka zil mahmah control theihna amah pan ka lak i chi mai dia. Amah hon zilsak ta i chi tungtawn khong bang maw. Huaite khong kinei lou di. Hileh kha tu khong a bang chu kiphasak ka, kiphasak ta mai thei maw. Huai pen kha mentor a hong kinga. I mentor pen kha a dik kei ngeingei leh chu bangchituk in siam in, i minthang leng leh, mi huat leh, mi muhdah kisuak thouthou di maw. Khatna kha Pathian a, second na mentor poimoh maw, a hoih leh, mi hoih leh, i hon guide thei tu di life mahmah. A martial arts lam kia hilou, a life mahmah hon guide thei tu ding poimoh. A thumna kha nangmah kipoimoh. Nang bangchidan a, kei leh bangchidan kipoimoh di om sa kei ve hilou. Kei leh kei kimusuah hak. Maw leh. Kei leh kei ka kimusuah chiang ka worth bang, a zoh chiang a ka capability bang, a zoh chiang ka responsibility bang, a zoh chiang a kha talent bang, a zoh chiang a kha ka hihtheihna zah hi, ka limit bangtan chih khong kha kitheihsuah ngai. Huai dia kha lunglut taktak leh lunglut taktak lou huai khong kithei khe pan maw. Kuhkalna, lunglutna kia kizou lou ding, kuhkalna in hon zui di, kuhkalna zoh chiang a ginna, ginna in hon zui zoh chiang a kha, i theihsiamna toh hon zui tou lai di huai chiang a kha champion ahihkeileh hi, huaite kha a poimoh tou penpen a step step a hon pai di pen, huaite pen kha mangngilh lou di. I zil tung a pan kha a kum nuam a va kuan in va zou a minthang chih om theilou hi maw. Na minthang leh kha hoih lou tel, Pathian vualzawl ahi chih kha mangngilh lou di hilele. It's not an easy way hilou, easy way hi tha lou hi. Saupi ngaihtuah ding a zoh chiang a kha, dena ka chih mah bang a, mi kiphasak lou ding, ego neih lou ding, a zoh chiang a kha humble di, Pathian bel di, huai hileh kha, Pathian in kha hun a sak chiang bang khat, i hon champion sak ahihkeileh bang a, hon vawk sakna ding hi chih kha ka deih mahmah maw. I kihoulimna uh a nuam a, tawpna pen ding in a, nam student khat in a, hiai bang a, winner hihna thupi tak hon lak kha, na kipah dan leh, bangchi bang a, i maban a kalsuan tou zel sawm na hia chihte leh maw, lal ngei in leh, hiai toh kisai a, a tawpna pen ding a a gen ut, entute theih ding bang a omte maw, hon gen in a nang, hon pan la lan a zohna hon bawl leh maw. Kipahhuai chih kan leh gen di om kei a, kipahhuai pen mah, a masa pen, kei naupangte lak a masa pen, title belt la amah mah ahi a, hiai pen. Huai zoh a hiai hon la nawn a. Tua hon lak pen hon thupi tou deuhdeuh in chin, a kiam lam hilou, pung lam a i pai tou kha, Toupa min i phat lou thei kei a. Toupa pinate lamdang ka sa mahmah mai a. Hiai tan, hichia kitrain lou hileh, tuna bang a chi dia, koi tan a tung dia chih, aman leh a kingaihtuah thei mai dia. A zoh chiang in a, naupangte tampi, ka student te tampi, etton tak dia leh hon om ta in chin. Struggle nate, zaw gen gen dan ni hileh, easy life omlou, easy way omlou dena, Lalboi in a gen dan deuh a. Consistency ni teng a training a non kuan pen uh khat vei tei, a gah at teitei di, na lunglut ua leh. Chih, huai teng kon zou di. Sir Khup in gen kha, in a theihchat uh ka lamen a, zoh chiang in a, missionary i hih ziak in a, a thukhitna dan a maw. Gen uh chu, Pathian kiang a lohchinna, lohsamna om hun in kha, Pathian kiang tun thei leng kha, bangkim ah. I loss chiang in leng, i zoh louh chiang in leng, zoh louh dan kisiam dia. I zoh hun a leng, zoh dan kisiam ding ahi chih kha, a kipatna bulpi ding kha Pathian mah ahi chih phawk leng, kipak e. Tuni a i houlimna uh hiai teng i hun sak ding a. Tua heutute'n a hon gen i thei chiat a, i tupguhna, hiai bang a lohchinna ding a, a kizom a panlakna, i kalsuanna, tupguhna te poimoh gige hi chih kha a chiang a, huan a Lal in a hon gen sek a, missionary ahihdan kha, i kisuang ngam takin a gen a, hiai kha thupi ka sakna hi a, i check kimawlna, en i et a chu kisualna hi mai thei himahleh, amah kha kimawlna ahi mai a, kimawlna bang a la in, huai kha, i huai bang a pan ana la, a kimawlna kawmkawm a Pathian gam nasem ahi chih kha, a hon gen khiakte a thupina hi a, maban ah leng, hiai ultimate hi in a, i Lal ngei leng, i hong lohching tou zel in a, i gam leh nam tawisangtu hong hi zel leu chih i deihsak pen ahi. Kipak e, tuni a din hiai teng hun sak di.